Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na lekkie i puszyste ciasto, które swoim wyglądem może przywodzić na myśl białe chmurki na wiosennym niebie. Przygotujemy delikatny sernik jogurtowy o smaku borówkowym. Obiecuję, że w trakcie jego przygotowania nie ucierpi żaden smerf. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione ciasta bez pieczenia. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego ciasta borówkowego zaczynam od rozpuszczenia galaretek. W tym celu do dwóch niewielkich dzbanków wlewam po 125 ml gorącej, świeżo zagotowanej wody. Do jednego z nich wsypuję jedno opakowanie galaretki krystalicznej o smaku truskawkowo-śmietankowym, a do drugiego jedno opakowanie galaretki borówkowej. Zawartość obu naczyń dokładnie mieszam i odstawiam do całkowitego wystudzenia. Do trzeciego, już trochę większego dzbanka wlewam pół litra gorącej wody i dodaję do niej galaretkę borówkową. Zawartość dzbanka mieszam do całkowitego rozpuszczenia proszku i również odstawiam do wystudzenia. Ta galaretka trafi później na wierzch gotowego ciasta. Podczas gdy galaretki się studzą, zajmuję się resztą składników ciasta. Na pierwszy ogień idzie spód. Do woreczka strunowego przekładam 200 g mlecznych herbatników. Woreczek prawie całkowicie zamykam. Pozostawiam tylko małą szczelinę, przez którą będzie mogło uciekać powietrze. Herbatniki rozbijam za pomocą wałka do uzyskania konsystencji bułki tartej. Oczywiście możecie zrobić to też w robocie kuchennym, ale sposób z woreczkiem strunowym sprawia, że po wszystkim mamy odrobinę mniej zmywania. Kiedy ciastka są już odpowiednio rozbite, dodaję do nich 60 g rozpuszczonego i wystudzonego masła. Delikatnie przegniatam zawartość woreczka do równego rozprowadzenia tłuszczu w ciastkach. Jeśli chcecie, możecie przełożyć wszystko do osobnej miseczki i tam połączyć ciastka z masłem, ale tutaj po raz kolejny pojawia się argument ze zmywaniem. Po co dokładać sobie niepotrzebnej pracy? Tak przygotowane okruchy przekładam na wyłożony papierem do pieczenia spód tortownicy o średnicy 23 cm. Rozprowadzam je równo po całej powierzchni i ugniatam za pomocą szklanki z równym spodem. Dzięki temu całość będzie solidna i nie będzie się kruszyć w trakcie krojenia gotowego ciasta. Boki swojej tortownicy wyłożyłem folią rantową, ale jeśli nie macie takiej pod ręką, wyłóżcie je papierem do pieczenia. Forma z gotowym spodem ciasta trafia do lodówki na czas przygotowania masy jogurtowej. Jej przygotowanie zaczynam od śmietanki. 200 ml zimnej 36% śmietanki wlewam do dużego dzbanka i ubijam ją za pomocą miksera do uzyskania sztywnej konsystencji. Dodatek ubitej śmietanki sprawi, że gotowe ciasto będzie napowietrzone i lekkie. Śmietankę na chwilę odstawiam i zajmuję się jogurtem. Do dużej miski przekładam 750 g gęstego jogurtu greckiego o temperaturze pokojowej. Dodaję do niego 50 g cukru pudru i łyżeczkę pasty waniliowej. Zawartość naczynia krótko mieszam za pomocą miksera na niskich obrotach, tylko do momentu aż cukier rozpuści się w jogurcie. Pamiętajcie o tym, żeby jogurt był w odpowiedniej temperaturze. Polecam wyjąć go z lodówki na przynajmniej 2 godziny przed przygotowaniem ciasta. Po połączeniu wszystkich składników dzielę masę jogurtową na dwie równe części. Do jednej części dodaję wystudzoną galaretkę krystaliczną i łączę ją z masą jogurtową. Galaretkę wlewam cienkim strumieniem i nie przerywam przy tym mieszania. Dzięki temu wszystko połączy się ze sobą tak jak powinno i nie wytworzą się nieprzyjemne grudki. Przypilnujcie konsystencji swojej galaretki. U mnie była ona już zdecydowanie zbyt tężejąca. Na szczęście udało się uniknąć grudek, ale lepiej nie kusić losu. W przypadku drugiej części postępuję dokładnie tak samo, z tą różnicą, że do tej dodaję galaretkę borówkową, która na szczęście tężała o wiele wolniej. Ponownie wlewam ją wąskim strumieniem i nie przerywam przy tym mieszania. Obie masy powinny się znacząco rozluźnić od dodanego płynu. Po połączeniu galaretek z masą jogurtową dzielę na pół ubitą przed chwilą śmietankę i dodaję ją do obu mas. Krótko mieszam je za pomocą miksera tylko do połączenia się zawartości naczyń.
Obie masy mogą zacząć od razu tężeć, dlatego działajcie z nimi dosyć szybko i nie pozostawiajcie ich zbyt długo na blacie. Upewnijcie się też za pomocą silikonowych szpatułek, czy na dnie nie pozostał nierozmieszany jogurt. Gotowe masy zaczynam wykładać na schłodzony spód z ciastek. Ja to robię tak, że na dno wykładam 4 czubate łyżki białej masy i delikatnie rozprowadzam ją po prawie całej powierzchni ciastek. Następnie wykładam 4 łyżki niebieskiej masy i tak samo jak poprzednio delikatnie rozprowadzam ją w kierunku ścianek formy, ale nie do samego końca. Potem powtarzam kolejne warstwy do całkowitego wykorzystania obu mas. Dzięki temu w środku ciasta utworzą się przyjemne dla oka nieregularne warstwy, a masa jogurtowa dojdzie do ścianek formy. Oczywiście jeśli nie chcecie aż tak kombinować, możecie po prostu wyłożyć najpierw jeden kolor, pozwolić mu się delikatnie zestalić, po czym przykryć go drugim. Jest to zdecydowanie mniej stresująca wersja tego ciasta, bo nie trzeba spieszyć się z szykowaniem obu mas równocześnie i pilnowaniem, żeby któraś jej za szybko nie zastygła. Po wyłożeniu wszystkich warstw delikatnie wyrównuję wierzch ciasta i upewniam się, że masa szczelnie dolega do folii. Forma trafia do lodówki na około 10-15 minut do lekkiego zestalenia. Po tym czasie wyjmuję ją z lodówki i zajmuję się dekoracją. Na wierzchu ciasta układam świeże borówki. U mnie wyszło ich około 100 gramów. Jeśli chcecie, możecie użyć też mrożonych borówek, myślę, że sprawdzą się równie dobrze. Po wyłożeniu owoców wierzch ciasta przykrywam cienką warstwą wystudzonej galaretki borówkowej. Nie wylewam od razu całej galaretki, bo wtedy owoce mogłyby zacząć w niej pływać i zmienić swoje położenie. Dzięki takiej cienkiej warstwie owoce przykleją się do ciasta. Po wylaniu tej cienkiej warstwy odstawiam ciasto na około 30 minut do lodówki do związania galaretki. Wtedy wyciągam je z lodówki i wylewam na jego wierzch resztę galaretki borówkowej. Powinno jej wystarczyć do całkowitego przykrycia owoców. Oczywiście zróbcie to na tyle delikatnie, żeby nie uszkodzić góry ciasta. Tak przygotowany jogurtowiec trafia do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc do całkowitego zestalenia galaretki i masy jogurtowej. Następnego dnia ostrożnie wyciągam go z formy i zdejmuję z niego folię rantową. Polecam przed tym odciąć galaretkę od folii, dzięki czemu nie będzie się rwać. Najlepiej jest to zrobić za pomocą małego, ostrego noża. Na tym etapie już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kroić ciasto w kawałki i delektować się jego smakiem. Gotowe! Nasz lekki jak chmurka serniczek jogurtowy jest gotowy do podania. Można się częstować. Dla takiego widoku warto było kombinować z warstwami. Ciasto bardzo ładnie się prezentuje, a smakuje jeszcze lepiej. Warstwa borówkowa bardzo fajnie współgra z białą masą, a borówki nadają całości świeżości i sprawiają, że jest to idealny deser zarówno na świąteczny stół, jak i wiosenne popołudnie. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!